Rongphar kemong, labangso jutang aphan kemong, lasi pini alanglitum ke mangsing di, labangso bisa kate bangke, ekdom manang agency, alangtum si pamang tadi lasi, ini teman saya. Maka di sini hari ini, alanglitum phan long agency tadi. Neli kamatha ani dingpiklo, dak Jaikong ahavar. এই অঞ্চলত এখন Karbi, Havar Karbi Mising Samaj, mate Jaikong Havar Amei mate ingdeng hini lo. Labangso Amei along pini Lusumati Kangpu labangso angkam along kedong rapet. Dak Langhin Havar Amei, Amei Phu Tokbi asangho, Chundong Terang asangho, lapen neli jirpo Kaling lo, akai Sarthe Rongpi atum chenglok, ladak kadokave kethek atum, si neli mo hakim ko, kan kabonda pon. Tovar kelang masa ni kumar abang pon lang sudah mulai lang sini. Terus labangso tovar kelang masa ni.